Qala Allah Ta'ala, qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Kandhana Muhammad, apa padha wong sing duwe ngilmu lan wong-wong sing ora duwe ngilmu? Apa padha? Nggih mboten padha, mboten padha. Tiang alim saestu duwe ilmu temenanan. Kula PWNU Jawa Timur nembe menggelar halaqah usul fikih manggen teng Genggong. Kula sambutan bla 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 maringi pengarahan. Badhe niku yang tampil niku Dr. Gus Ghafur putrane Kiai Memun Zubair. Terus Kiai Afifuddin Muhajir, Situbondo. Lajeng Gus Mukhib besok Pasuruan mriki. Niku tiang lokalan para alumni pondokan. Ternyata kemampuannya doktor alumni luar negeri, alumni Al-Azhar niku bareng ngrungokne ngalime tiyang lokalan ngene. Ngilmu tetap ngilmu. Masih tampil gawe kelambi hem sarungan tok. Produk lokal wis. Tapi setelah mereka tahu ternyata berkualitas, ya tetap ngene. Padahal sing rawuh niku kuatah alumni luar negeri Al-Azhar pundi-pundi. Tiba Lirboyo jos. Tiba Sido Kiri jos, tiba Ploso jos, tiba Sarang. Ngilmu tetap rapodo lho. Sing duwe ngilmu karo sing ora duwe ngilmu. Kula nate diundang teng daleme Bupati Sumenep ketika itu Pak Busro Karim. Nah biasa lek kiai teko kan soalaman wong sak pirang-pirang kesel tambah ngaji-ngaji. Kula sengaja ndamel baju lengan pendek. Jadi wong-wong awam gak ngerti lek kula ini sing badhe ngaji. Tawenenge mlaku tawen. Gak akeh wong salaman enak. Mantun-mantun kula ngaji kalih jam. Terus badhe niku tanya jawab. Mbah Ye Madura lek tanya ngene. Saya enggak ngira kalau Kiai Marzuki ternyata hafal ribuan hadis kayak begitu. Baru kali ini saya tahu Kiai Marzuki. Ya masih lengan pendek wong. Ilmu ya tetap ilmu. Ora podo karo sing gak duwe ilmu. Cuma ngritik kula. Karena tentang biografi niku enten tulisan walahu zaujatun wahidah. Marzuki bojone siji. Niku Kiai Madura ini ngritik. Tapi sayang. Mohon maaf Kiai. Kalau di Madura sealim kayak apapun. Kalau istrinya hanya satu, itu bukan Kiai, itu ustadz saja. Barulah disebut Kiai kalau istrinya 2, 3 atau 4. Nah karena saya membaca biografinya Kiai, istrinya hanya satu, mohon maaf Kiai, saya enggak jadi memanggil Kiai, tak panggil Ustadz. Nah ngoten niku. Terus
yang dicontohkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang jadi khalifah, siapa yang ditugasi ngimami, siapa yang ditugasi azan, muadzin, siapa yang dilantik Nabi menjadi gubernur Yaman. Nabi sama sekali tidak mengedepankan dari suku apa, dari keturunan mana, dari bangsa apa, mboten. Nabi dalam menugaskan ngoten niku patokannya profesional, ilmu. Gubernur Yaman ini nyun sewu Mu'ad bin Jabal. Enggak dulur enggak opo karo Nabi, tapi berilmu. Yo duduk keturunannya Nabi, enggak haba iblas. Mu'ad bin Jabal, tapi ngalim, diangkat jadi gubernur Yaman. Muadzinnya Kanjeng Nabi, enggak harus dulur, budak dia. Dulu budaknya Abu Jahal dibeli oleh Abu Bakar, lalu oleh Abu Bakar dibebaskan. Mantan budak, mantan pembantu tukang macul, tukang becak itu jadi muadzinnya Nabi. Kalau sekarang jadi muadzinnya negara. Nabi itu kepala negara, mulia banget. Terus yang dinyatakan benar-benar berhasil belajar Quran, hafal 30 juz, mocone Quran kefasihannya hampir persis dengan kefasihannya Nabi. Yang dinobatkan sebagai orang paling top di bidang Quran, nggak harus keturunan siapa-siapa. Ya orang memang nyatanya ya top. Siapa? Ubay bin Ka'ab. Kenapa kori Indonesia ini setiap MTQ internasional kok menangan? Hafid Indonesia internasional menangan. Indonesia ini berapa? Sanad qiraah Qur'annya dari sefulan itu atasnya ke Ubay bin Ka'ab ini. Yang Nabi sendiri kalau gambarkan, man arada an yaqra al-Qur'an kama unzil falyaqra ala qiraati Ubay bin Ka'ab. Sapa wonge pengen maca Quran persis seperti ketika Quran itu diturunkan, padha lek maca Jibril, ngaji ning Ubay bin Ka'ab. Nah, Qori Indonesia ini juara internasional bolak-balik. Enden dilalah kebetulan model bacaan yang dibawa Wali Songo ke Indonesia itu atasnya ke Ubay bin Ka'ab niku. Jadi Nabi niku profesional, ilmu, ora kudu suku apa. Nah kita kadang saiki malih rada ana jahiliyah didik. Iki ketuane kudu suku iki, sing mimpin kudu suku iki, kok ngono maneh iki lha apa? Ya mesti niki balik serahkan sesuatu kepada ahlinya, ilmu profesional. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham ya? Jadi pengen nyalon RT, pengen nyalon lurah, pengen nyalon presiden gede ini, jangan membawa-bawa nasab, membawa-bawa, tunjukkan kepada publik bahwa kita itu berkualitas, nasabnya siapapun. Mantun ngoten sampai ke imam-imam madhab, panutane wong sak donya. Imam Hanafi nggih ulama, mboten kudu keturunane sapa-sapa, ulama. Dan karena kealimannya, umat itu sampai sekarang mengangkatnya menjadi imam mazhab. Begitu juga Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Syafi'i. Dan karena nyun sewu profesional alim bener,
sampai anak putune Kanjeng Nabi, Syekh Mirbad, Syekh Isa Al-Muhajir dan segala macamnya. Niku sedaya yang ngikuti madhab-madhab niku. Sampai Said Maliki, namanya Maliki, Mekah, nderek madhab Maliki. Ya piyambake keturunane Nabi. Tapi nderek imam madhab yang bukan keturunane Kanjeng Nabi. Itulah Islam. Profesional. Ngertos nggih? Nah, ngoten niku. Imam Bukhari tambah kira-kira dulure Putin niku. Kan Rusia. Imam Bukhari ini loh. Rusia. Hanya ketika itu kan menjadi wilayah Islam. Top kecerdasannya, top kekuatan hafalannya, valid sekali, akurat meneliti hadis. Akhirnya seluruh umat apapun madhabnya, dari keturunan apapun termasuk para keturunannya Nabi, yang menokohkan Imam Bukhari di bidang hadis. Dong. Nah, monggo kembali kepada yang dicontohkan Nabi, kedepankan ilmu, utamakan ilmu. Ya dene dia ilmu plus keturunan Rasulullah ya jereng. Ya. Kalaupun orang yang super alim itu keturunan kenaro ya enggak masalah. Yang penting alim. Ngoten niku. Ngertos nggih? Niki. Ora padha Mas wong duwe ilmu karo wong sing ra duwe ilmu. Kalau kita membawa kelompok, ngejok nih identitas nopo tanpa keilmuan, dan nyuwun sewu karena membawa identitas kelompok, suku atau apa, akhirnya jadi pemimpin, padahal kemampuannya kurang, sementara negara lain punya pemimpin super cerdas. Nah, negara kita punya pemimpin mengandalkan keturunan. Iso 5 tahun ya. Kenapa nyuwun sewu pelajaran? Amerika sempat rodok mudun. Nggih. Sementara Cina naik, Rusia naik. Ketika itu Rusia duwe Putin, Cina duwe Siping, apa? Xi Jinping. Amerika duwe Trump. Yang menang kampanye karena nyun sewu, corok ini nyebar wak-wak gitu. Ngoten niku. Mari dipimpin Barack Obama, cerdas banget. Dadak dipimpin Trump. Saiki dipimpin Mbah Kung pisan. Mbah Kung Joe Biden. Liku masih Xi Jinping gak usah berlari. Putin gak usah berlari. Mimpin Cina Rusia biasa-biasa mon. Amerika ya tetap kalah Melayu banjen kualitas pemimpinnya kebetulan ngoten niku. Nah, Indonesia ampun ngantos para rawuh. Cara kula oleh Presiden Madura purun. Sing penting berilmu. Oleh Presiden Jawa purun. Sing penting berilmu, cerdas. Oleh Presiden Arab nggih purun. Sing penting cerdas, berilmu ngoten. Ojo nonjolne apa? Identitas kesukuan, ilmu, biar mampu membawa negara lebih maju. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
orang-orang yang beriman di antara kamu, Allah angkat derajatnya. Ya diangkat ngono tok. Diangkat piro? Ya rapate akeh. Rapate dhuwur, iman, sregep salat, sregep wiritan, tapi rada goblok. Enggak berilmu, ya diangkatlah, didik. Tapi walladzina utul ilma, sedang orang-orang yang dianugerahi ilmu, Bayi Basori, Habib Soleh, dianugerahi ilmu. Gak mekur sak derajat, Mas. Iki darajat berderajat. Sama ngerasakan seorang Bayi Basori Alwi siji, seorang Kiai Basori Alwi siji sedo iku rasane wong neng ati bagi wong Islam Malang lebih berat ditinggal Bayi Basori siji timbang 1000 korban corona. Dewek wong Malang ini korban corona ini kan 1000 luwih Malang. Ini biasa-biasa. Neng ati lu biasa. Tapi ketika itu Mbah Yai Basori itu, Masya Allah. Itulah ilmu. Padahal sing kena corona ya akeh wong sregep salat. Akeh wong iman ahli ibadah. Tapi kurang didukung ilmu. Ngene mangke. Rumiyin sedone Gusuyuti Dahlan koyok ngoten niku. Terus sing pun dihauli bertahun-tahun Habib Abdul Qadir bil Faqih. Wong siji tapi ngilmune Masya Allah. Habib Abdullah bil Faqih wong siji tapi ngilmune Masya Allah. Sing kangen, sing rindu, sing kecantol atine lho. Wong ribuan, wong atusan, itulah ilmu. Wong iman ngono tok nggak berilmu, ya diangkat derajatnya. Tapi le iman plus berilmu, mboten namung sederajat, 2 derajat, tapi napa niki? Darajat berderajat-derajat. Ngeten. Lirboyo. Pengasuhe sing paling inti 1 Bayi Arwan Mansur. Jumlah santri ini saniki sekitar 40.000. Wong siji wis sepuh umur sekitar 84. Seiso mikir santri sak ustad-ustate jumlahe 40.000. Dan anehnya, hampir setiap alumni Lirboyo sing program tahfidz tamat yo apal Quran, sing program diniyah kitab kuning tamat yo iso ngaji kitab kuning. Padahal penentunya gitu yang siji niki, itulah bobotnya ilmu. Sekolah aliyah, sekolah sanawiyah teng Malang kampus dosennya kewatah, gurune kuwatah, tapi gak ono wong sitok sing mokoi. Iku melahirkan ulama sulit. Jarang ulama lahir dari man-manang, itu sulit. Nggih. Ono kiai gede alumni ndi, alumni mandi sulit. Tapi kiai gede alumni Poloso Lirboyo Sedo Kiri akeh. Kiai gede alumni Sarang akeh. Kiai gede alumni Kerapia akeh. Wong siji pengaruhnya iso mempengaruhi sampai ribuan. Pantes kalau mereka oleh Allah diangkat derajatnya berderajat-derajat niku wow. Mboten namung 1 derajat. Dong. Paham?
Ya sekali lagi ilmu. Terus wong sing benar-benar berilmu niku mboten ngoyok kok. Pengen jadi ketua takmir ya gak ngoyok, gak ambisi. Jadi ketua NU ya gak ngoyok, gak ambisi. Jadi ketua Muhammadiyah ya gak ngoyok, gak ambisi. Orang ini asalkan berilmu, masih gak jadi pucuk pimpinan, ya tetap mawon dia yang mewarnai, yang bisa mempengaruhi masyarakat. Terlepas dengan seneng boten seneng, Gus Dur ini setelah nggak jadi ketua PBNU, setelah nggak jadi presiden, ngalor ngidul ngetan ngulon ya tetap di napa? Tetap di boten maksud kula niku pengajian teng mriku ya tetap menyemut tiyang nih. Gus Dur diundang pundi ceramah teng mriku ya tetap menyemut. Meskipun gak njabat opo-opo. Terus Prof. Said Agil, terlepas like and dislike, suka enggak suka, nyatanya wis enggak jadi ketua PBNU sekalipun diundang di mana-mana kita tetap mawon namanya umat yang kepengin ngrungokaken pengajian ini tetap kathah ribuan. Gus Bahak, Gus Kausar mosok dadi ketua NU mboten, ya murni karena magnet ilmu dan akhlak nih para rawuh yang membuat umat niku tertarik. Lah ngono kuwi wis ora ngoyo, mau dadekne ketua monggo, ora dadi ya monggo, wis gak ngoyok blas. Nggih. Nah, kula panjenengan mbok menawi kedah milih niku milih tiang sing nyantai, ojo milih tiang sing ngoyo ambisi dengan segala cara ingin mencapai pucuk pimpinan ojo. Wong kok ngono kuwi niku asline wong gak hebat, wong gak pede dengan dirinya, sehingga untuk menambah nilai masuk nilai tawar jeneng niki dia perlu tambahan jabatan iki ketua NU iki. Lek gak ngono dhek gak patek nah nyun sewu, yang harus kita jadikan panutan duduk sing ngono-ngono kuwi. Sinten tiang entah jadi ketua apa enggak, tianiku emang gue pikirin gitu aja kok repot. Santai ora dadi apa-apa ya tetep mawon jamaah kathah umate kathah punya ilmu, berakhlak, lurus, sregep tahajudan, disenengi pangeran, akhirnya jamaah masyarakat umat pun juga seneng teng piyambake pun. Niki mawon sekali lagi ansal ilmu gitu. Napa ilmu? Ojo gampang-gampang tertarik kepada orang yang sebetulnya kepribadiannya nggih duka, moralitasnya yo mbuh, keilmuannya yo mbuh, tapi pintar membranding. Terus membangun opini. Ngene apa nggih? Terus pintar memasarkan, moles. Akhirnya jangan gampang tertarik karo sing ngono-ngono kuwi. Kula panjenengan ket biyen sumerep Habib Soleh niku sae nggih Habib Soleh. Masih enggak pernah berdandan sing macem-macem. Ket biyen sumerep Gus Anas sae nggih Gus Anas. Ket biyen sumerep Habib Hadi niku sae nggih teng Gus Hadi. Ket biyen sumerep Gus Mat Gading sae nggih teng Gus Mat mau. Jangan kepada tokoh baru yang kita nggak pernah mengenal latar belakangnya, tahu-tahu terkenal mendadak gara-gara pinter menframing,
bikin opini membranding kecelik sampean. Napa kecelik niku? Ya kecelik, ketipu. Cara kula ra iso gawe sepeda dhewe. Walah, merek sing lawas. Honda, Yamaha, Suzuki. Rotok ngali dia Kawasaki. Ono merek anyar-anyar sing merek Happy, merek Jialing, merek ada tambah nggak karu-karuan. Alung yang sudah terbukti dari dulu ngoten mawon. Lah nggak? Beberapa tahun biyen pas TV niku tasik jadi primadona. Ono Ustadz Sopo Jakarta. Niku pancen enten entertain para enten pihak manajemen tertentu bagian penampilannya sing dandani iki. Terus mungkin performanya iki. Engko milih kata-kata sambutan kayak kalimat iki Mas iki. Itu enten pelatihan ngoten niku. Tampil, ono Ustadz anyar top. Tapi Ustadz daden ngoten niku. Ustadz polesan. Terkenal yang TV setahun, 2 tahun, 3 tahun hilang. Ayo, sopo sing kuat neng TV sampai 30 tahun? Mboten enten. Sementara Mbah Basori ngasuh PIK 50 tahun ono. Mbah Manan ngasuh Nurul Huda puluhan tahun. Nggak pernah berubah. Mbah Fakih Langitan ngasuh Pondok Langitan berpuluh-puluh tahun. Nggak pernah redup. Nah sing nggak jelas mondoke, nggak jelas ngilmune, tapi pinter mempoles, membranding, langsung terkenal dengan TV. Hilang dah, hilang kabeh dah. Bareng hilang umatnya bingung. Makanya jamaah sabilillah jangan gampang kagetan, jangan gampang tertarik kepada yang polesan, yang baru-baru, yang belum terbukti. Ngoten nggih.